Саҥа дьылтан оҕо барыта баҕа санаата туоларын күүтэр. Ол курдук биир уол Ил Дархаҥҥа сурук суруйан, баҕа санаата туолан Егор Афанасьевичтыын дуобат оонньуур чиэскэ тигистэ. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Дьокуускай куорат алтыс нүөмэрдээх оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэ Айаал Бушуев дуобакка бэркэ оонньуур. Кини бүтүн аан дойдутааҕы, Россиятааҕы, республикатааҕы дуобат күрэхтэрин кыайыылааҕа. Егор Афанасьевич уол баҕа санаатын толорон, дуобаттыырга сөбүлэһэн, Айаалга Ил Дарханы кытта дуобакка күөн көрсөр үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Уол Ил Дарханы кытта киирсэриттэн маҥнай арыый да долгуйдар, устунан дуобат дьиктилээх хонуутугар үктэнэн иккиэн биир тыл булан олус тапсан оонньоотулар. Айаал дуобат комбинацияларын хайыы-үйэ билэр, дириҥник толкуйдуур дуоспуруннаах уол эбит. Хас биирдии хаамыытын эрдэттэн суоттаан, билэн олорор. Интересно с ними играть. Ну, но он хорошо играет. Но мне понравилось играть. Егор Афанасьевич. Желаю ему удачи, успеха, чтобы он был здоровым и, ну, умным. Дуобатчыт уол дьоҕура үгүс. Дуобаттыырын таһынан сүүрүүнэн, тустуунан дьарыктанар, ыллыыр. Араас таһымнаах ырыа күрэхтэригэр мэлдьи ситиһиилээхтик кыттар. Егор Афанасьевичтыын уолум оонньуон баҕарбыта ыраатта. Биир киэһэ аһыы олорон эппитэ: «Мама, интересно, как играет Егор Афанасьевич?» Я говорю, не знаю, надо попробовать. Он говорит, биирдэ Якутск вечернега исполняем желание диэни ааҕан баран мама баҕар мин кырдьык Егор Афанасьевичтыын оонньоон көрдөхпүнэ хайдаҕай диэбитэ Ото сөбүлэһэр буоллаҕына оонньуоххун сөп буоллаҕа дии. Ой, а я очень мечтаю диэбитэ. Оттон мин урут аҕам оонньуур этэ, уонна убайым оонньуур этэ. Онтон мин просто любитель, любительскай оонньуубун. А то бу ол иһин баҕар то бэриллибитэ буолуо диэн мин бу шашечный центрга мен дьарыктата биэрбит. Спасибо. Молодец. Вот так и действуй. Эдэр дуобатчыт Егор Афанасьевичка кинини кытта быыс булан оонньообутугар махтанан, балтыта быысабайдаан оҥорбут Саҥа сыл бэлиэтэ эбисийээнэ ойуулаах хартыынаны бэлэх уунна. Оттон Ил Дархан киниэхэ илии баттааһыннаах дьэрэкээн харыйа ньуурун туттарда. Эдэр кэскиллээх дуобатчыт өс сайда тур, сыралаахтык эрчиллэн күүрээннээх күрэхтэргэ эрэллээхтик киирсэн ис, үтүө киһи буола улаат диэн баҕа санаатын эттэ. Саргылана Федорова, Михаил Неустроев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.